Okay, thank you very much. Mayam punamak mangan Manipuri Christian media gi maketagi mayam punamak nungkilit na thagat churi amadi harau funuk churi aikugi thoramasi athubada hui haunana ba thorang tawjarage. Thank you very much. So tabibadagi akoi nerwaki films yam phare maramaduna mangan media bu yengbini ba nungsijaraba Christagi chinnausing punamak pu hodigi pungza asida Nobu Kumar kay samnay ko ngana kurumjari isogi pangbiyo pa nang asigi bit punga mapani tok pawa Iskul mana loina biduna ibu maki thogul tawbada ibu mana pamjaba Nahasinggi Aphaba Wapaogi Khonjel ngasidi Manipur lamdam khatanatana malem sinba thungna Pitrabagi history da yam record ta Nahasinggi Wapao namit ni phumangani chupna ibu maki wai sandokadori asuguma sandokpasida mapu ibu na nungsibiduna yamna phajaba namidanga mai sona mungsu pibire ngasigi namidanga sida yamni kai khumnabada matik charaba Nahasing laktagi oza Timothy Maibam aikugi rakta leire hojiki ngasigi nimidang ngasigi thoramasi oza sina lokhat pinanaba oza da aiha matam sinajari oza matam lawise ahanada sobu thagat sobu punduksari aduga sorna mangal media busin sinaduna asigumba asam matam bibiduna isorgi wahi manga taradang haidok pinanaba bibirpa sugumba sam matam bibirpa sigidamak sorbo amakana su thagat sobu punduksari masigi akoigi hiramsi hana haidok sagado busi Jesuna Sinanaba Jerusalemda Chatpa haibasigi hiramsida wahi mari mangadang aina haidok sage masigi makha aikoina samthaba yanabida mutta aikoi Bible dagi isolgi wahi kang yengminase Luke chapter 9 verse 51 masi tang patumina se amek sing ibungobu lokhat kadaba matam adu naksilak abada asum thoknare ibungo masamna Jerusalem tana chatnaba chetna mai ole pathokbai sogi wahi si sunu bobi boy sunu wahi sidagi ekoida atei sangna pathadragasu masidagi ekoida dum masigi message ase sum makasa thamina se masida ekoina taseng ure ibungo bu lokhat kadaba matam adu naksilakle Isu Kristana cross pang tingdo si matam naksilak le haibase mahak masamang nakhangi aduna Isu Kristana cross pang tingdo ba haibase pang tingdo ba sigado bagi naksilak pase mi singi mamangda pulli ba mana tambiri ba kaya magi sebok singda namna toina mana prophecy si tawbe hana mamangda haidu Auna ngasisi aikoina khangdo boji Jesu Kristana Jerusalem chati base karigino mahakna Jerusalem sta mai oli base karigino hai base masi aikoi kulum to wahang ma aikoina hangpam aikoi isana su mipum kudi mon su hangnari bade karigi damaktam mahakna karigi damaktam mahakna Jerusalem sida mai onna mahak sinana ba chati bino hai base masigi maru oiba thimni aigona ngasi ngangdori base aruna mahakna Jerusalemda sinana ba sakado maram di kari do harigati prophecy sing se masi thungna bi damakta fulfill tawna bi damakta mahakna Jerusalem sida mahak sinana ba sakado bani ano sigadori base kari gi damakta sigadori bano mamangda aikoi speaker kayana aikoi high grade speaker singna mioi bana pata ta kibagi maram Jesu Kristana ministry tawkibagi maram miracles kaya tawkibagi maram punamak singa se aikoina speaker kaya taki aikoina loina takrabani madu punamak singa do hojikti as a turning point maki ministry is the turning point ama lakugumna aikoina bi aduna hojikti matam ase naksilak arina mahaki ministry ase loisilakadori badina hojikti kari pungkham dala e hamutamda mioi bana pata takraba punamak singa se aina sacrifice to kanda sidraga di makogi paps ng sipu people nga broy haibigi masigi asengwa isorgi maki ministry
maki pantung pam haitar maki destiny se masi yorokle haibase masi mahakna khangle harakan mahakna Jerusalem sida satnaba thorang tobane aduna aikoina prophecy se karino mamangda pikiba prophecy se karino haibase akoi amukang pamina se Jesaja pandu 53 gi 5 tege akoi sum pamina se adubu aikoi gi langza bagi tamak mahaku sokhan ki aikoi gi ayol aran gi tamak mahak pokhan ki aikoina ing thaba hangnabagi tamak sumthok piba adu mahaki mathak ta ki aduga mahaki saifamna aikoi bu pahan ki aikoi punamak yaw sangugumna sirana duna sakre aikoi khudingmak magi lambida laithokre Jehovah na aikoi punamaki ayol aran mahaki mathak tahalle mahaku ot naibire amasung mahaku wahalle adum oinamak mahangna machin athokide sa hatfamda yaw macha amagumna mahaku purakle yawna matu kakpa migi mamangda lon thoktabagumna mahangna machin athokide hairiba Jesaja da pikiba prophecy ase hojik thungna bidamakta mahangna Jerusalemda thunamak chatuna madugi thabak singado prophecy singado fulfill tawnabgidamakta mahaksi Jerusalemda mai olag chapane aduna hojikti aikoina khange mahakna Jerusalemda chatibase kari damak chapro haibam tamda hari prophecy sing ase thungna ba chapane aduga sigadori basinda kanagi damakta noana aikoi papi aikoi gidamakta siba chapane haibase aikoina khangle masida aikoina aikoida Jesu Kristna aikoida amuk tambiri base kari no haragati mahaki tung innaba mahakna hojik mahakna tawriba thabak sing ase siba phawda mahakna haibe induna chatliba Jerusalem lomda mai olaga chatliba punamak sing ase aikoida takpi tambiri base kari no haga matamda aikoi se mahaki tung innabagi tabakta mahang aikoi Jesu Kristna aikoida tambirune aduna maru oina aikoi se hojik se mahakna tambiba mahakna khanganingba madudo aikoi aduda changse aduna Jesu Kristna mahakna aikoida tapi base karino harigati mahakna aikoi se to follow mahaki tung inanaba aikoi se invite tobane aduna aikoina Jesu Kristna cross ta pangtinga sibase karigi damakta sibuno papi singi damakta papsi usiloina mahakna sibibani aikoi gi papi da tawro habisina karigino habunda cross pawda na koina chatlo cross pawda la akanda nakoi gi pap puno maksingasu nakoi gi cross adu si hallo haibne aduna aikoina chapter asigi verse 23 da aikoina yengoma tanda kari haige da amasung ibungona mi punamakta hairi kanagumna aigi itung ininglabadi mahakna masa matum tabu yazadasanu mahaki cross nongma lokatsanu amasung aigi itung injasanu masida Jesu Kristna tambibadi karino haragadi mahakumna mahaki haksang punamak sacrifice toraga cross ta siba adugumna nakoisu nakoigi haksang singato sacrifice to habinate nakoida laiba pap singado madu cross ta sihanba adugumna nakoigi pap singado loida sihlo hana Jesu Kristna tambibani aduna aigi tung ilo nakoigi pap singado hariba process da nakoigi pap singado loida sihlo hana smaina ma tambibani adu makhata na Jesu Kristna Jerusalem no ta lakuma matamda chatna hariba mahaki tung iliba mi singado da mahana onsil lakanda tambiba lepkide asumna mahana tambirami Jesu ki tung inge haiba taragati haiba sigi maramda mi singida mahana tambiki chapter asigi verse 57 da aikoina paaba taragadi aikoina kari thingdagi haiba matamda kanagumba mi amana ibungo da hai ibungo na lengba mafam khudingda tung injage haibna hai maduda Jesu Kristna karamna kumkibage haiba matamda lamhui singi makul lay amasung atiyagi uchek singi mahum lay degumusung migi masanipa adugi kok thamhamdi leite miyoi badanatana sasan sing pauda makoigi mayum leizai makoigi mahum leizai makon leizai aduda masida tabi base karino haragadi
ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯏꯁꯨꯒꯤ ꯇꯨꯡ ꯏꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗ for example ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ missionary ama oiren khalasi natraga isogi wapau pubani hana aikoina khalasi masida aikoina nungtin suppa aikoina chatlure harakanda waratuna aikoigidi numidangi sananaba aikoi tharang toragan aikoina sare warabrina aikoi pothare habungda monda aikoi hipthare harakanda aikoi pothaba phangi adubu Jesu Christadi kari hage da migi masa nipa adugi kok thamhamdi leite haibadi karino haragadi aikoina asuki matik wana sujar nomjar urga su aikoina saklen sare haraga nungangi saklen sare haraganda ahingse aikoina pothaba phangi adubu Jesu Christadi asigumba mahaki kok thamham leite habni asigumba pothapam leite habni Jesu Christna tabibadi karino haragadi aigi tung inge haiba taragadi ahing util khapna potharoi da bani haibase mahana tabibne aduna magi tung inge haiba taragadi masi ngamgadra ngamoidra haibase masi mahana misi sida mana wahang se hang aduna ngamgani haiba taragadi nahak aigi tung ilo ngamoi haiba taragadi inganu haibase masi mahana tambibne aduna ingado oiba taragadi nahak khanghaiba tare aduga pangal leina thauna leina amadi sang thauna isana yalingna haiba tare masi leiraga isorgi tung injagadobade mathangda amuksu nipa amada Jesu Christna amuk hange 59 da aikoina amu yengba taragadi amasugi bungona atopa amada hai aigi itung illu adu mahan hai prabhu hana ipabu poloinaba aina chatsaba yabiyu dengusung ibungona mangonda hai asibasingna makoigi asibasingbu poloinanaba thanamu adubu nahati chatuna isorgi leba question sandu ayamba aikoigi debung pansida aikoi sigumba yamna thengne aduga hariba aikoigi believers oikrabasing aduga non believers tasu asigumba Christagi khungul se follow tawge habadi masana khanjare haraga ahallaman singda yadaba adagdi ahallaman sing leiri hana kiduna sangba ngamdaba kayamsu leiri masini mana haibase nupasna kari haige hamtanda aigi ipabu hana poloi kige adugi matungda nahak follow tawge haibase mahana haiki aduda Christian kumbani asibana asibabu phumsano haina haibase kari no haragadi adugumba lakpasing adugumba haibasing adudi makoidi hariba asibasing aduga adum siminasano haina Christian kumbani aduna aikoi taimu panasu yam thengnai aigi punsida so sigumbasu yam thengnai kana gumbada Christ se pame Christian se pame thazare adubu kibadi kana kige habda ahallaman sing sagai natai sing maru opang sing kibadagi makoina chakpangam da sigumba kaya se yamna thengnai aduna ahum subada amuk Jesu Christna amuk kari haige hamtanda aikoina 61 da amuk thengnai amasu atopa amana su hai prabhu ibungogi tung injage adubu hana aigi yumda lairiba sing adubu khainaba aibu yabiyu 62 da degumosung Jesuna mangonda hai langonda khutna paire haraga tunglomda yengba mi kana amatna isorgi leba kitamak matik sabun leite asoki matik Jesu Christna praman phajaba praman supi langon se aikoina koyuma tamda tung hala yengba taragadi mangda leiribodo aikoina chumna chakpangamde maramaduna aikoina tunglomda leiriba singado kaupthokle haraga mangda aikoina chumna yengba taragadi aikoina koiribu lamado chumna aikoina chachaba ngamgani maramaduna masida hariba se karino haragadi isorgi tung inge haiba taragadi aikoina amuk imung manung kanagumba aini yamna nuksijaba kanagumba asigumba singa se unajare haraga bidai pirumnage haiba koi taragadi ngasai tung halaga low koiba adugumba nupaduga chapmanagani haiba Jesu Christna tambibuni aruna follow tawge haiba taragadi Jesu Christ bu follow tawge haiba taragadi isang thawna chongthokpiro aduga aigi tung ilao adu eba taragadi nahak chumna
low koiba ngamba adugumduna nang sumna chappa ngambani haibase Jesu Krishna tambibane aduna Jesu Krishna asigumba mahakna aikoida follow tawnabagi damakti invite torpasa masi aikoi isada aikoina yaningna aikoina chatsi pangal laina aikoina chatsi thajabagloina aikoina chatsi aikoigi cross nongmagi aikoina pujare harakanda aikoi Jesu Krishna gi tu inbo oi batare gade aikoi mai pakna aikoigi destiny duda mapung phana aikoi yobu ngamgani haibase masi haidok saba dune aduga makhatana Jesu Krishna ngasagi mahakna Jerusalemda lakpa matamda Samaria si power lakadobani Samaria si power lakpa matamda Samaria sigi wari didi aikoi loina khangkhaba nga tadi masi aikoi gi Jews kanguga Samaria ga makoi se adu enemy oina laibne adugi wari singa do mayamna loina khanglaba nga tani madu ei makhatabna haiduna mayamna khambi bado madu aisu hajar roy auna hairiba Samaria se power lakpa matamda Jesus Krishna kari thage habda pakon siba singbu thare habane pakon siba singbu thaba matamda kramai toge ha matamda hairiba Samaria sida lekpa chaba thungpham se kana amatna pibidre habane aduda mahaki sibok singna sawe haraga kari tawre Eliada mai tharakuna prophet Balgi prophet sabri hatkiba atugumdana mai kau tharakana makoi si hatsira han habi matamda Jesu Krishna kari kunge habi matamda aina taibang pansida lakudi mi khuding mapu mangan balak nate makoi bu kan bi balak ni hana kumbiki aluna Krishna aikoi se hojik sunga si su aikoi na isolgi wapau sando ni hayeng su sado kigeni adugo maki thabak su aikoi na he na suja kigeni asigumba aikoi si isona messenger oina kris thabi bade messenger oina thabi matamda aikoi da obstacle kaya taibang pansida obstacle kaya se aikoi thengrakani asigumba obstacle kaya athingba kaya asigumba kaya lakpa matamda aikoi se asauba haiba se thabokadobani haiba se masi Jesu Krishna aikoi da tambibani alna asauba sigi bahutta ngarang su aikoi na nungsibigi matangda aikoi na tamme aruna nungsiba haiba se aikoi da laigadobani chanbi haiba se aikoi da laigadobani aduga ngakpi haiba se aikoi da laigadobani asigumba laiba taragati hariba messenger aduna mapung phana isorgi lambi adu sumhan biba amadi lamjing biba ngamadi habase masida takpi bani aruna ngasigi subject asida aina somna kanda follow gi matangda purakpa maram karigino haragati Jerusalemda Jesu Krishna chapase masigi mawong matokse aikoisu tamse mana chatli base aikoi punamaki damakta sibibani aduga aikoisu hojik aikoigi bipal sida aikoisu Jerusalemda olaga aikoigi paisu olakan aikoi isagi cross adu aikoi paisi madugi cross adu da aikoigi lairamba aikoigi pap punamasing ase aikoi sinanabagi damakta aikoi cross je aikoi lokatse aduna yawi kraba aikoigi youth naharol punamak haibatare Jesu Kristo bu thaja kraba believers singi madakta kitang haizaning ba du dikarino haragadi isora na koisi aikoisi khandok pi krabani mahaki messenger oina aikoisi khandok pi krabani aduna lai kraba taimang pansda lai kraba mangal phangriba thaja driba non believers singa sida aikoina isorgi wapause aikoina sandoksi haibase na interest visioning baduni John 8:12 John chapter 8 verse 12 ta kari haige habda I am the light of the world hai tebang pan bigi mangaldi ai si tebang pan bigi mangaldi kana gumna ai gi chung in bataragati amam da khak satloi hen hai adubu manga hingbagi mangalado phangani na sumna takpi aduna ai koina tebang pan sida leiriba ai koigi non believers sing Jesu Krista bu khangdriba amambada chatliba sing ase naha oiba ai koina mangalado ai koina sandokle haragana makoisu mangalomda lakung amna ba isugi tung inba ngamna bu damakta ai koina kanna konamina si haibase masi aina haidok saning baduni na haidok kraba krase ai koi konamiti matakte sona por bi voice no pang bi voice no hojiti
ꯍꯣꯏ ꯑꯣꯖꯥꯗ ꯁꯤꯟꯅꯖꯒꯦ Thank you. Yam thagat chori haro phodok che yam tienna. Yam short message but so meaningful. Jesuna Jerusalemda Sinanaba Chatpa akhoi so maki matung inlibene. Hallelujah. Praise the Lord. Praise the Lord. Jesuna Jerusalemda Sinanaba Chatpada akhoi so maki tung inlibene. Ngasi ma Jesuna Jerusalemda Sinanaba Chatpagom akhoi so taibung pansida kai san marakta yawine thaduna Jesugi khongchatda tung inlibene haiba. Yamna phajaba wapau saduk piramba oza Timothy Maibam Ishorna porpiba oisano oza thagat chori haro phunuksare. Ado loina na numit kunga mapan ni sum sathar pathor masida yam di kai khumnajar oza kaya ma yawbi bagi damakta ngam khei leitana thagat chori haro phunuksare. Oza khoi oza Johnston et mangan media gi hor padig si phawal lepra yawbi rak thagat chori. Ado ga khoi yam ikai khumnajari ba akoina yamna mete ilaktagi wana thagat chori ba akhoi oza sin kaya ma akhoi rakti yawri yam thagat chori haro phunuksare myam kaubi gano lakli ba that 13 da church and state haiba matang asida akhoi theological debate ama khut pangthokna na tharang tauri maramadana mayam punama that 13 asi kaubi gano that 14 minute asida closing ceremony pangthok sagani Nahasinggi Aphaba Khonjel mayam kaubi gano hariba program asida saisakpi kaya yauduna akhoi isor thagat kani loina na hanaki laiba nomaijin minute asida so MBA की मिशन सेक्रेटरी ओजा बेरेना पॉक्स नोपी गनी अदुगा सैसक्पी कया नि बुंग माके पॉक्स नोपगी इसै सबमिना गनी अदुगा लोना ना अखोगी Nahasinggi Aphaba पॉग खोंजेन यावपि बिचिनाव सिं पुना माकु मपु इबुंगना थौजान बिबो ओइसनो मयामना कौबिरु दबमदि इसोरगी वहाई संदोख्रबदुदा अदोंगी खुबी नत्र खुदोम बि कौबि गनो संदोपो पॉक्सिदा याक याजरे हाइना नंबियो लाइक तौबिहो अदुगा लोना ना इबो माकी उपाव से थाजबा अमदि थाजदबा अनि मकी मफम द यौननबा शेयर तौबु कौबिगनो इचनाव सिंग अदुगा युमथोंग कुदिंग यौबु याननबा युमथोंग कुदिंग यौबु याननबगी दमकता सब्सक्राइब कौबिगनो मी मंगादा सो कोई सब्सक्राइब तौननबा कन्ना होना से इचनाव से मसी मंगान मीडिया की फबाक से थगुन की फबाक नि खनबि इचनाव से नोमदि मसी की चारो महियमा पे पुन्न भूमि नगदरबिनी ngasi go ina di mangan media na sanduk sawa YouTube ki forum live telecast matang lu sinjage isona tabi khraba yingbi khraba kudima he ne bor marang kana pibi go isnu haina